Президент сайлов өтті, өттік, чықып, фақыр білан, ауаз бердіңіз. Кімге ауаз бердіңіз? Нім үшін? Енді жанабы Каримов отамызге ауаз бердім. Сәбабы, мән біле станесіз, мән үлдізмі, мәнге әліге әнақа сілдемәз. Шу адам тыншлық қатыр жәмлігі іш көпті. Хама дәбілет тыншлық қатыр жәмлігі үшін бірінші сайлов береді, ауаз береді. Бір нәрсе үшін мәз. Кеген башқа нәрсе. Мен әші тіншілік, қатыр жәмлік, авал Аллах, ағыр Аллах, мен әші адамы, әнақасы көп. Мехнәті, қаракәті, көп тіншілік, қатыр жәмлікді кәрауы. Шының үші шу адамға аваз бердім. Мен. Ке ұшетті ұрыш болмасын. Мен әшін дәке халқымыз. Немә үші 24 миллионды бір пайтыла мән кеткенде, қатып кесем 30 миллион, мәсәлә. Чүнкі тіншілік, қатыр жәмлік бар үшін. Енді, әлігі